Sidngon, para ini hadton iyo mga obligasyon para han last quarter han yana nga tuig 2025. So that means, hadton iyo hini mga income, mga sales, purchases, kon may-ada man kam importasyon, han Nobyembre, o Oktubre, Nobyembre, ngan Disyembre. Tapos, parehas liwat adton iyo pagtuman han BIR Form 2550Q ngan han BIR Form 2551Q. Hinumdom la in, alams na ini niyo, bangin ka maligbukan, hingalimot, ayaw intawon. Kay once mahingalimot, may hit niya kaakibat nga penalidad, kon diri makakatuman, basar han igintalaan nga deadline. Siya it diri masayon it pagnegosyo. Damo it mga gintutuman nga mga requirements, iton may hit mga kaakibat nga kabaraydan, and then mabayad ka pa hit magproprosesohon it nim pagproprosesohon online, and then mabayad ka hit ha bangko. Madali la it pag-process online ngan pagbayad ha bangko. Basta may la ibarayad. May ganon, oo. Diri masayon it pagnegosyo, mga kapatid. Sige, siya na, magproproseso kamo hit iyo business permit renewal. Pero masayon, nagigin masayon hiya, kay ginpapasayon man daman it mga buhatan ni Mano Gobyerno. Kay aada it pagtaga ease of doing business. May-ada it citizens charter, aada hit luyo ni Ate Daisy, may-ada hit dida estasyon. Kada buhatan hit. Sige, balitaw, para han mga business owner, may pira pa ka minutitos. Maalas 5 na kaya? Pira na la in, Kuya RV? Kay 42 minutes na, 12 minutos na la. Balitaw, kon diri niyo kaya adton isang bagsak nga pagbayad hadton iyo business tax, pwede naman adton forgives, iyo pagtingi-tingion, upat ka pagbayad para diri maano ini, diri mabug-at. Pira la adton iyo kaya, aada hiton, ano in, hiton, may mga option didto hiton iyo pag-apply hit business renewal, hiton pamaagi mode of payment hiton business tax. Ay, ngadi naman kita hin good news. Nay, aton pagtaga weather, sige pa, piyawan naton daman anay adton pagtaga panahon. Didi ha amon nga syudad han Borongan, sana tuloy-tuloy in nga maupay nga panahon. Mataghom la ugaring. An mga dungkuton man ngingirugtol dida may unin hit evening ngan hit maagahon. Mareklamo ka dida kay pag summer, matibawlas kita hit, mareklamo dida man kita han kamapaso. Paghimuon ngani kita ni Dear God hin kalibutan, kalugaringon ta kalibutan, entonces, kay di na it naton kayable. Siring pa ni Kuya Double C. Balitaw adi adton, uy, nahinunumdom la ak hit nga, hi Kuya Kaluhit an nag-coin hit nga mga word nga kayable, talali. Ada adton pinaka-latest nga weather forecast han PAGASA ginpagawas kanina alas 4 han kulop. Yana nga Biyernes nga adlaw, Enero 23. Adi, as of 3 PM, adton low pressure area, hi anay Typhoon Ada. In, ay, nagliliyong-liyong man hiya. Base adton nakalap nga datos adton DOST PAGASA, gamit adton ira mga taking nga mga radar, nahimumutang hiya 560 kilometers east hiton Hinatuan, Surigao del Sur. Talaga ba, may ni inaawilan dinhi ha Pilipinas. An iya coordinates, 7.8 degrees north and 131.4 degrees east. Sa kulop, kuan in hiya, 10 point something degrees north. Nag-inubos hiya, tapos nagtitikaharani. Kakulop ada, unsay an aton memory recall, kulop, ada ini 134 point something degrees east. Uy, katunaw na gad. Kami hit pag, ano ini, pa, wag mo na kaming abalahin, Tagalog. An Binisaya, Kuya RV, inaabala ka. Pagrinigi-digiha. Tapos, northeast monsoon, apektado naman ini iton Luzon, ngan kita Visayas, asya in. In northeast monsoon, asya in hiya it nagpapakusog hit hangin from strong to gale force wind. Makusog ngada talaga hin mamadles nga hangin nga nagreresulta hin mabalud nga kalalawdan, kabaybayonan, asya it nga nagpagawas hin abiso adton Philippine Coast Guard dinhi ha aton nga Eastern Samar, dara hin nga strong to gale force wind. Kaya adi, strong to gale force wind associated with northeast monsoon, dara han hanging amihan. The eastern seaboard, hiton southern Luzon, Visayas, and Mindanao, rough to very rough. Adi, wind force ma-range from 45 to 63 kilometers per hour. Salit, dara hin nga makusog nga hangin, mabalud daman iton aton kalalawdan, rough to very rough. Pagtansya han PAGASA, didi hadton ira iginpagawas nga pinaka-latest nga weather forecast, adi. Diri bonsai, mga my friend. Adi, mapira adto hiya? Teka, kalawan naton para sureness. 2.8 meters to 4.5 meters gad la. Tapos, eastern sections ini hiton southern Luzon, Visayas ngan Mindanao, northern Luzon and eastern section hiton central Luzon, mabalud daman, pero diri sugad hin kahitaas adton pag-estimate han PAGASA, 2.5 to 3.7 meters, pero kuan la gihap iton hiya. Kuan it 1 meter, pero ti ako RV, 3 point something, 3.14 feet. So, i-times 4.5, oh. Imagine niyo nga masiritas it hiya hin usa ka andana nga building. The rest of the country, moderate to strong. Moderate to rough daman. So, but sinyan, makuya iton mga balud hiton coastline hiton aton nasod, it kalalawdan, ugaring an dinhi ha aton, mas mabalud, rough to very rough. So, asya ini an ginbasihan adton aton mga kasugbong han Philippine Coast Guard, dinhi naman ha aton Eastern Samar, kon kay ano nga nagpapabilin la nira, ira gina-update, ano, it ira paabiso ha aton, ilabi na han aton mga mariners, mga biyahero, kasumpay hiton pag-temporary anay nga pagsuspender hiton mga pagsuspenso hit mga biyahe kadagatan dinhi naman ha Eastern Samar, dara na ngani hiton nga strong to gale force wind nga paabiso han PAGASA. Uy, ngadi naman kita hin good news. Ngadi kita kay RV, kay labi na it sugad ha am nga masi-senior, sabay ganun. Uy, walaan pa it masi-senior, pastilan. It gintatagan pa ni Dear God hin, ano in, hilawig. Hilawig nga kinabuhi. Diri la sagayad nga hilawig. Balitaw adi, anen pa-anunsyo han, may press release han aton mga kasugbong han DSWD Eastern Visayas, kasumpay ini hadton tiagi nira han pagdistribuir hadton pensyon, stipend, social pension stipend, ngada hadton mga indigent senior citizens, dinhi naman ha aton Eastern Visayas, han dida syudad han Borongan, an pinakaurhi nira nga pagdistribuar han DSWD Regional Office 8, pero iginpaagi adto han lokal nga pamunuan han syudad kasi an nagin mode of paghatag in igin-download ni DSWD an MONAR ngadi naman ha LGU para mas matalunoy, ano, adton distribution, kay pirahi man gud la damay iton mga SDO, pipirahi la, ano, iton SDO, iton DSWD, wara sama kon LGU na adton magdidistribuar. An pinakaurhi hini, sobra hin 2,600 nga ihap adton mga seniors dinhi ha aton nga syudad han Borongan. Na adi, 3.3 billion pesos adton bug-os nga kantidad nga nahidistribuar han aton gobyerno dinhi naman ha Rehiyon 8 para hadton social pension stipend hadton mga indigent senior citizen nga naglabay nga tuig 2025, base hini nga press release hadton DSWD 8. Ginasasabi ni, ano, nga paanunsyo nga ini nga kantidad nga sobra hin 3.3 billion pesos nga social pension funds nga gin-release para hadton mga senior citizens, kun diin kada usa hini ha ira ina-receive hin 1,000 pesos nga stipend kada bulan han bug-os nga tuig. Adi adton, tipauna na ini ginbaratag-batag nga 3.3 bilyones de pesos. An aton hala dinhi Eastern Samar, may kita unom nga mga probinsya. Ganhi naman ha Eastern Visayas, unahon ta an Eastern Samar. Ay, siya mit atin nanataran. May-ada hin 23 nga mga LGU ha Eastern Samar nga nakompleto adton pag-payout han DSWD 8. May kita mga benepisyaryo nga 34,039. Ala, an kanan last quarter, adi, first quarter in, teka, ito, 34,009. Tapos, han, eto, para han, teka, 34,039 para han first quarter. Tapos, an ikaduha naman nga quarter, 34,009. So, naibanan hin pira? 39, 9, so 30. Ta samtang dida naman kay quarterly man kunta in hiya, pero an pagdistribuar nga aton ano, in tinimpaugan in nagin kuan adto para unom ka bulan. Tapos, han third quarter, 32,304. And han last quarter na in 31,795. Yes, kay han dida syudad han Borongan, an sinundan hat nga aton tinimpaugan nga payout in haros at 3,000. An last naman, inabot na la hin 2,600. May pasobra nga talali. Kay an iba in an wara nahiupod, asya it nga iginbalhin na hira, ngada naman han social pension, ngada naman han monthly monetary allowance han LGU. Asya pa it hira an gintudsan hin kadugangan nga pundo. Kon why nga wara na hira hiupod kasi para ini hadton mga indigent ini nga aton igin-share. Mga ini makuri nga mga senior citizen. So, an aton paghibaro, adton waray nahiupod han dida syudad han Borongan, in may-ada daw gud hira kinakarawat nga kalagitsying nga pension coming from SSS. Kay padayon in nga ano ini, ginpa-fine-tune ni Mano Gobyerno iton mga datos. Kay syudad han Borongan may man ta liwat monthly monetary allowance for senior citizens. So, nahingadto na it hira. Nahibalhin na ngadi han kanan LGU monthly monetary allowance kay nawara man hira dida na han kanan hini na nga aton igin-share nga kan national government stipend para han senior citizen. Ala, an didi, an pinakadamo, mga my friend, is, yes, dako man gud an main iton probinsya it Leyte. May-ada hira mga benepisyaryo nga 119,974. Di hamak nga mas mamandamo kaysa dinhi naman ha aton na Eastern Samar. Pira la kita didi, sobra hin 34,000. An Northern Samar naman, may-ada sobra 37,000 nga mga benepisyaryo. Ala, didto ha Samar, 45,000 sobra, haros 46,000 nga mga beneficiaries. Ha Leyte, ha Southern Leyte, sobra hin 31,000 nga mga benepisyaryo, samtang didto naman ha Biliran, uy, kuan la, sobra hin 16,000, kay may man la hira wawalo nga mga local government unit. Mas mamangguti man gud an ini iton Biliran province. Mas guti ta ira it populasyon. So, siya in, mga my friend, adton mga kasugbong, adton pa-update ha aton. Tipaunan, o, ginagasto ni Mano Gobyerno ita mga buhis nga nakakalap. Sugad ni tiga, ano, adto nahikay nga pondo ni Mano Gobyerno, adton 3.3 billion pesos, inahingadto han social pension stipend para adton mga indigent senior citizens dinhi ha aton nga Eastern Visayas dida han tuig 2025. Uy, adi, watching hi Giovanni Baraka. Ay, congrats sa iyo, Giovanni. Dida naman ha Local Disaster Risk Reduction and Management Office hiton LGU Maydolong Silver Award, diri liwat hira hadton gindumara nga pasidungog pagtaga disaster risk reduction and management nga mga inisyatiba. Anay, kanina, kuan kami, Kuya RV, nagkulang adton amon oras kanina. Didi naman, Good Morning Eastern Visayas. May hadto na pag-greet hin happy birthday. Didi na la naton nakasugbong ha kahanginan. Kay kanina dasok hin mga balita as always. Adton aton na pagkaurisa, Good Morning Eastern Visayas, sa adi. Aton kanina igin-save adto nga pa, ito, diin an aton mga tigpanmati, didi naman ha Maydolong. May naton ngay-an kasugbong, dida naman ha Maydolong MPS nga magbe-birthday buwas, hi Sir Danilo Apilado. Hala, may magkukumbirain hira. Na-greet niya ni mga kausa Maydolong MPS. Sugad man ni Ate Christy Adao. Happy, happy birthday daw gud, Sir Danilo Apilado. Tomorrow, adto niya birthday. More birthdays to come. Ngan God bless. Lagi, sureness. The blessing ni dear God, aday permi. Magdidepende na la it ha at kun abri iton, kun bukas palad kita, iton pagkarawat hit grasya ni dear God. Samtang may liwat naton magbe-birthday yana, eto, sureness in nga may-ada hin handa kay paraglechon hi Totoy Glenn. 3 minutos na la. Sige, mapalanay kita hin birthday song. 3 minutos na la, maalas 5 na. Yana nga adlaw, imo kaadlawan. An hingyap namon, ikaw magmalipayon. Tagan ka unta hin halawig nga kinabuhi, ngan hin maupay nga kabubuwason. Ay, sorry. Nanhinaot kita hin malipayon, puno nga blessings adto niyo pagselebrar han niyo birthday, kumpleanyo. Yana nga adlaw han Biyernes, yan, 24/7. Permi ta ada it mga blessings ni dear God, usahay diri ta la it na, diri la naton napapansin kay kung minsan super okupado kita. Danay okupado kita, it usahay ka komplikado hiton aton life, sabay ganon. Ikaw, aday tiya permi. Hiton naton la papansinen. Balitaw, happy, happy birthday ngada kan Totoy Glenn. Ngan ngada liwat kan Sir, didi naman ha Maydolong MPS, ngada kan Sir Danilo Apelado. Totoy Glenn, yana an birthday, Sir Danilo tomorrow. An turo tomorrow, magbe-birthday ada hira Kuya RV, may magbe-birthday nga iya palanggases. Siyempre, an lolo ni Landon. Kahala, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo kay 1 minuto na la mag-aalas 5 na. In, makalanat pa kam, an mga business owner, tatagdam pa kami. 1 minuto is 1 minuto. Balitaw, sige, damo nga thank you nag-join aton nga live streaming, nanmati ha radyo. Oy, Giovanni, sureness may-ada nim smartphone. Pwede ka hiton manmati ha amon dida hit imo smartphone. Oy, iba pa man naton nga mga loyalista hiton DYS Radyo Pilipinas Borongan. I-upload la it apps nga PBS receiver. Basta may-ada signal and then may-ada ka load in sureness, ato, makakabati ka na hiton broadcast hiton niyo radyo, DYS Radyo Pilipinas Borongan. Tapos kon feel naman nim manmati hit iba pa man nga Radyo Pilipinas, Radyo Publiko ha bug-os nga Pilipinas, mapili ka la didto. Sugad na hit Katiki World. Di na kinahanglan adton tag 300 ka metros hin antenna. Hin tower. Tahala, antes kita sumalibadyo, kumadto hita iyo pagsaradyaw hita luag nga dance floor ha Universe hiton Ballroom ng Bayan and more. Magbabalita anay kita han news update. Ha ngaran po hiton amon SM, thank you, Tita Ruth. Balitaw kan Ate Ruth Rivera Abunda. An kinahidawan permi ni Ate Jennifer. Ngan, ngaran liwat kan Kuya Buboy, thanks much, Kuya, always. Ngan hiton amon Chef Tech, hi Kuya Yudes. Ngan syempre, an aton super taking engineer, nga kapartner naton yana. An favoritism ni Mother Myrna. Musta yun, Nanay Myrna? Hi Kuya RV, Engineer RV de Dios. Magbabalita anay kita ha news update. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. 2 minutos na nakalabay alas 5, ngan adi an aton balita dinhi siyempre hiton istasyon DYES Radyo Pilipinas Borongan. May kalabutan ini hiton usa han mga tinututukan yana hiton DSWD Eastern Visayas adton pagdistribuir hin mga bulig, family food packs ngada adton mga pamilya nga apektado han Bagyo Ada. Pagpapadayon yana adton panduhol hin bulig hadton Angels in Red Vests hiton DSWD Field Office 8 dinhi Eastern Visayas ngada hadton mga apektado ni Bagyo Ada ngan pinakaurhi nga gindistribuaran han DSWD FO 8 amo adton bungto han Oras dinhi Eastern Samar, kon diin hira in nagdul-ong hin por lo menos 3,000 nga family food boxes. Inin aber masiguro nga may-ada pagkaon adton mga pamilya nga apektado han nasabi nga bagyo. Ngan ini nga kada family food packs in may-ada sulod nga pagkaon nga maigo hadton lilima nga miyembro han pamilya ha sakob hin duha ngada hin tulo nga kaadlaw. Ipinaagi hini nga paniguro han gobyerno in ginpipiho hadton ahensya adton AGAP nga pagdudul-ong hin serbisyo para aber mabaton adton panginginahanglan han mga pamilya, han mga pamilyang Pilipino, an aton mga kababayan nga Pinoy, ilabi na ha panahon hin mga kalamidad. Sugad hadton paglasurbo ha aton ni Bagyo Ada. Kasumpay hini, nagdul-ong liwat adton nasabi nga buhatan hin family food packs ngadi naman han bungto han Can-avid. Siyempre, dinhi han aton pinalangga nga probinsya han Eastern Samar. Ngan maabot naman ini hin 2,000 nga family food boxes. Kaparte ini han nagpapadayon nga relief augmentation han DSWD ngada hadton mga lokal nga pamunuan nga nagkikinahanglan hin ayuda para hadton mga apektado nga pamilya han ira lugar. Samtang ginsasabi pa han DSWD nga ini nga relief augmentation in para han mga lugar nga nagkikinahanglan hin ayuda, kon hin-o man an nagkikinahanglan hini, in makipagsumpayan la an mga lokal nga pamunuan ngada naman han DSWD Field Office 8. Balita nga nahikay tikang naman hadton official FB page hadton DSWD dinhi naman ha aton ha Eastern Visayas. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon.